Bueno, probando audio, sí. Esta es una cumbia de Luis Tornelas, especialmente para todo el mundo, con sabor. Me siento muy contento de hacer este tipo de música, contento de hacer este tipo de música. Me siento muy contento de hacer este tipo de música. Me siento muy contento de hacer este tipo de música. Me siento muy contento de hacer este tipo de música para toda la gente sonidera y para toda la gente sonidera, para toda la gente sonidera y para toda la gente sonidera y para toda la gente sonidera y para todos mis seguidores con cariño. Esta es una cumbia de México para el mundo entero. Mi cumbia la están bailando, la gente la está gozando, el ritmo está sonando y yo estoy disfrutando. Si están bailando, ya está sonando. Yo disfrutando, yo disfrutando, yo disfrutando. Hoy no más sabor, sabroso. Fíjate la bailan, toditos mis amigos, la bailana que me quieren, la bailan en todo el mundo. Una cumbia sonidera, pa' mover bien la cadera, la cadera. Las piernas van bailando, el acordeón está tocando para que siga bailando. Pon la mano arriba, arriba, arriba.